cuando digo en directo, agradecería que no pusiera música. El hombre de las gambas, cállate ya. No ponga la música. Es un hombre raro. Es un hombre raro, ¿eh? No, ni una, ¿eh, Jorge? Esto es todo en directo. Es todo en directo. Primero vamos a explicar cuatro, porque las pelis no graban la peli con el sonido, lo ponen después. Yo, por ejemplo, la escena de cama la tuve que doblar yo. Entonces, por ejemplo, rápidamente, el champán, ¿cómo se hace? Con un tapón vamos a ver, de agua. Sí. Y haces el vacío. A ver. ¡Anda! ¡Champán! Buenísimo. Las espadas Pirata del Caribe. Eso no pega. Son de goma las espadas, por favor. Se hacen con cucharas de paella. A ver. Entonces, tú y Pablo vais a luchar y veréis el ruido real. Cógela por aquí, cuidado, no te haga daño. Suerte. ¡Oh! ¡Qué realismo! Sí, sí. Pero que le sacas un ojo. Más o menos. Tenemos ronquidos. Bueno, esto es para hacer ronquidos. Necesitáis una pecera, esperáis a que se muera el pez y luego ya lo hacéis. Entonces es ronquido. Silencio al ronquido. Vamos a... Vaya. He pedido silencio y había silencio. Se está durmiendo ahora, ¿no? Venga, ronquidito. ¿Qué callarse? ¿Qué sueño tengo? ¡Qué sutil! Es como que le sale por la nariz del aire. Sí, es que... Es como un grandísimo fracaso, ¿no, Jandro? Espera. Apnea del sueño, ¿no? Le llaman a esto. Bien, el ronquido. Oye, perdona. Perdona un momento. ¿Pero no habéis visto el circo cuando se cae un chino al ¡Claro! suelo? Es porque es difícil. Claro, que es difícil el ronquido. Si es mejor no roncar, amigos. Lo mejor esto es lo que con las cintas estas que... No, Pablo, que me estropea luego el este. Con las cintas estas que tenéis escondidas para que no encuentre vuestra madre, las que habéis puesto documental de la 2, ya me entendéis. Le quitáis la cinta y esto es hoja seca. Siempre quise hacer eso. Y ahora voy a ir andando por la hoja seca. Vale. Estoy en el bosque. Y ahora, lo mejor. El cuento. Hemos preparado un cuento, lo tengo aquí, vosotros lo vais a leer y Pablo y yo vamos a intentar poner los efectos de sonido. Cuando paréis, haremos los efectos. Atención, Pablo, esto será el ejército. ¿Sí? Tenemos caballo, tenemos serpientes, tenemos reloj. He metido un poco de tormenta porque sabes que soy fan. Sí. Y he puesto el derrape por si lo pidieran. Mola. El derrape siempre mola. ¡Vamos! ¡En directo! ¡En directo! Empieza. ¡Empieza! ¿Empiezo? Sí. Eran las 2. Siempre empieza igual mis cuentos. El ejército se puso en camino. ¡Firmes! ¡Ah! Pero curiosamente, ahora viene lo tuyo, había tormenta. La he mejorado. ¡Madre mía! El ejército ¡Más rápido, cadete! ¡Ah! no se dio cuenta que había caballos, serpientes y una vaca. Ya eran las 9:30. ¿Cómo? Ya eran las 9:30. 9:30. ¡Bien, el hormiguero! ¡Bien! Vale. 9:30. 9:30. El hielo del lago por el que iban se rompió. ¡Ah! ¡Se rompió el hielo! ¿El hielo o los macarrones? Todos se ahogaron. ¡Glu,
menos un soldado ¡Yupi! ¡Hay un soldado vivo! al que le había sentado mal la fabada. ¡La fabada! ¡La fabada! ¡La fabada mal! No. ¿No ha pedido cuento? Muy mal la había sentado. Bueno, le ha sentado mal, le ha sentado mal. Esto atrajo a las moscas. Lástima que cuando fue a cruzar la carretera, Parece que no viene nadie. un coche lo atropelló. Madre mía, qué desastre. Golpe. Golpe. Un final glorioso. Glorioso. Esas películas que sabes que es el final porque no las letras.